Szczęść Boże! Dobry dzień, dobry wieczór, witam serdecznie kochani. Z tej strony Niklaus, dawno żeśmy się nie widzieli, a to dlatego, że nie przyszedł mi do głowy żaden szczególny pomysł, żeby coś nagrać, a jakoś nie chcę zarzucać was na tym YouTubie jakimiś takimi filmami o niczym, także czekam aż się coś nasunie i nasunęło się. W ogóle tego vloga miałem wam nagrać na zewnątrz, bo dzisiaj byłem u dentysty. Jest piękna pogoda, cały tydzień ma być taka piękna pogoda, 20 przeszło stopni, pięknie świeci słońce, wybrałem się na spacer i chciałem tego vloga nagrać wam w parku, ale wyobraźcie sobie, że z niewiadomych przyczyn cały park ludzi, tak jakby ci ludzie nie mogli siedzieć normalnie w domu, tylko łażą i nie można normalnie ani vloga nagrać, ani nic. Dramat. Także słuchajcie, jesteśmy po wyborach, które odbyły się wczoraj. Byłem na tych wyborach, oddałem głos, wy mam nadzieję też. Względnie jeszcze tym bardziej, o ile to był ważny głos. I słuchajcie, i takie mi się nasunęły mi się takie 4 chyba rzeczy po tych wyborach, które mnie dziwią, albo które mnie zaskoczyły. I chciałem się z wami podzielić. I oczywiście jestem bardzo ciekaw też waszych opinii na ten temat, wniosków i czy wy jesteście zadowoleni z wyników, czy tak dalej. Także pierwsza rzecz, która mnie tak zastanawia i dziwi, to jest to, że ludzie są zdziwieni, że wygrał PiS. Serio. Jeżeli ktoś jest zaskoczony tym, że wygrał PiS, to albo jest trzymany pod kloszem, albo w bunkrze, albo w klatce go hodują, albo został dosłownie 3 dni temu rozmrożony z bryły lodu. No bo to, że akurat wygra PiS, że będzie miał pierwsze miejsce, to myślę każdy, kto choćby minimalnie się tam już nawet nie interesuje, ale gdzieś tam przeczytał jakiekolwiek związane z polityką medium, czy oglądał telewizję, czy przeczytał gazetę, czy zerknął do internetu. Także liczba ludzi zszokowanych tym, że wygrał PiS, mnie szokuje po prostu. No i oczywiście już przy okazji też można by wspomnieć o tym, w zasadzie to jest pytanie do was, czy wasi znajomi wrzucili już na Facebooka hasło i smutną wiadomość, że opuszczają nasz kraj, bo po prostu nie są w stanie znieść tej wygranej PiS-u. Wśród moich znajomych takich osób nie było, bo widocznie pozbyłem się już ich ze znajomych parę lat temu. A może nawet nie musiałem. W każdym razie, i to wiecie, często to są, znacie tego śmiesznego mema pewnie z tą dziewczynką, było ich kilka na internecie, która mówi, że no to już jest spakowana i wyjeżdża, tylko że tu nawet nie chodzi mi o dzieci w wieku takim, że nie są jeszcze uprawnione do głosowania, ale też wiem, że są takie przypadki naprawdę dorosłych ludzi, którzy są nagle zszokowani i stwierdzili, że wyjechali z kraju. No jeżeli to musiało coś takiego nastąpić, żeby oni opuścili ten kraj, to znaczy wydaje mi się, że nigdy go nie opuszczą tak naprawdę. Także ciekaw jestem, czy wy już takie zachowanie wśród swoich znajomych żeście zauważyli. To jest jedna rzecz, która mnie zdziwiła. Druga rzecz, która mnie zdziwiła, znaczy to jest taka rzecz, która mnie zdziwiła, ale z jednej strony mnie nie zdziwiła. Zdziwił mnie bardzo względnie wysoki odsetek młodych ludzi w przedziale 18-20, chyba 8 albo 29 głosujących na PiS, bo byłem pewien, że będzie duży procent takiego elektoratu, nikomu tu oczywiście nie ubliżając, ale takiego geriatrycznego bardziej bym powiedział, to by mnie nie zdziwiło. Tak wysoki odsetek ludzi trochę mnie zdziwił. Zdziwiło mnie, że to są też często młodzi przedsiębiorcy, ludzie, którzy mają jakieś biznesy, którym PiS na pewno nie ułatwiał i nie ułatwi życia. Może być ewentualnie tylko na opak, może utrudnić, że oni też w takim procencie głos na PiS oddali. Ale potem przeszedłem się po mieście i zobaczyłem tych wszystkich młodych beneficjentów 500+, i tu trochę te moje zdziwienie przeszło mi. Także wiecie, ja jestem oczywiście przeciwnikiem 500+, jak to każdy kapitalista, przeciwnikiem 500+, jak i wszystkich innych pomysłów, które polegają na rozdawaniu czegoś ludziom za darmo, czyli dawaniem ludziom tej ryby, a w zasadzie to odbieraniem tych ryb komuś, żeby dać je komuś, zamiast dać komuś wędkę, możliwość tak jakby bogacenia się uczciwego, odkładania pieniędzy i z tego godnego życia. No nie, ja absolutnie takich pomysłów nie popieram, ale też jestem w stanie zrozumieć, jakim tokiem myślowym ci młodzi ludzie, którzy się zdecydowali na PiS głosować. No cóż, jak dają, to bierzemy. Szkoda, że ten tok myślenia tych ludzi nie idzie trochę dalej, nie? Coś w stylu, że
na przykład, że żeby dali, to muszą pierw komuś zabrać, bo to się z niczego nie weźmie. Niestety taka refleksja się nie pojawia. To mnie trochę tak po ludzku boli, no ale tak już jest, tak sobie ludzie wybrali, także tak będziemy. Wszyscy, którzy tu jesteśmy, mieć. To jest taka druga rzecz, która mnie tak trochę zaskoczyła, trochę nie. Trzecia rzecz to jest pozytywne zaskoczenie. Zaskoczyła mnie frekwencja, wysoka frekwencja, 60, przeszło chyba 60 czy 61%, to jak na Polskę, bo jak spojrzeć na kraje inne Europy, to nie jest jakiś super wynik, ale powiem wam jak na Polskę, ja spodziewałem się frekwencji bardziej takiej typowej, czyli czegoś w stylu max 50, może 50 parę procent, bo zawsze wiedziałem, że ludzie w naszym kraju niezbyt są zainteresowani tym, co się z nim dzieje. Także wynik tych 61% pozytywnie mnie zaskoczył. Coś się zmienia. Może ludzie zaczynają się faktycznie bardziej interesować tym, co się dzieje. Może. Nie wiem dokładnie, jaka jest tego przyczyna. W każdym razie ja wiem, że też są ludzie, którzy mówią, że ważniejsze to, żeby ta frekwencja wynosiła na przykład 10%, a inaczej ci ludzie zagłosowali, ale ja jednak przynajmniej tutaj wolę za dobry, jakby to powiedzieć, omen brać ten wzrost tej frekwencji. Także to jest według mnie pozytywna rzecz, zaskakująca. I ostatnia, czwarta rzecz, która mnie zaskoczyła, to jest wysoki wynik Konfederacji. Konfederacji, której nikt nie wieszczył, w zasadzie dużo ludzi spodziewało się, że nawet nie przebiją oni tego magicznego punktu 5%, a tym bardziej wielu ludzi już nie wieszczyło im osiągnięcia takiego wyniku, prawie 7%, bodaj 6, chyba 8 mniej więcej, 6,79, 6, czy koło 6,8 w każdym razie. Ja się też takiego wyniku nie spodziewałem. Z tego co wiem, też sami członkowie Konfederacji nie do końca takiego wyniku się spodziewali. Tutaj właśnie głównie na Konfederację głosował młody elektorat i to jest wynik zaskakujący, także jak to się mówi, dostają się 13 posłów z Konfederacji i to jest, powiem szczerze, bardzo mnie cieszący wynik, bo ja na przykład oddałem swój głos na Konfederację, udało mi się też kilka osób przekonać do oddania głosu na Konfederację. Także jestem zadowolony po prostu, że nasz głos nie został zmarnowany, nie zmarnował się. Tak jak to mówiło wielu ludzi przed wyborami, że na przykład oddany głos na taką partię to jest głos zmarnowany, bo pewnie będą poniżej progu i z tego nic nie będzie, że musimy głosować na te same ryje establishmentowe, które już były i które jak widać dalej będą. Okazuje się, że nie. W żadnym razie nie był to głos zmarnowany, także myślę, że każdy, kto zagłosował na Konfederację, może się czuć zadowolony, bo to jest naprawdę dobry wynik. I mam nadzieję, że Konfederacja głosujących na nią nie zawiedzie, że przynajmniej tam narobią trochę dymu, namieszają i może to jest właśnie jakiś też taki zwiastun tego, że coś trochę się zmienia, że może ludzie w Polsce zaczynają dostrzegać jakieś alternatywy. Ja oczywiście to nie jest, Konfederacja to nie jest jakaś moja wymarzona partia, absolutnie nie, ale takiej nie ma. Także tym było najbliżej do tego, czego ja bym oczekiwał, a w zasadzie najdalej od tego, czego bym nie oczekiwał. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Także generalnie, jeżeli by mnie zapytać, czy ja jestem zadowolony z wyniku tego wyborów, to tak, bo partia, na którą głosowałem, odniosła naprawdę spoko wynik. Z całokształtu, wiadomo, wolałbym, żeby inna partia wygrała niż ta, która wygrała, ale w ramach realistycznych oczekiwań i nie liczenia na cud, ja jestem zadowolony i mam nadzieję, że wy też. A jeżeli nie, to cóż mogę powiedzieć, moi drodzy, za rok wybory prezydenckie. Nie łamcie się, nie łamcie się, w każdym razie będzie dobrze. Człowiek to jest taka świnia, że wszystko zniesie. Cieszcie się każdymi najmniejszymi sukcesami, nie dajcie się skłócać, nie dajcie się manipulować, nie dajcie się napuszczać jedni na drugich, a na pewno będzie dobrze. Także kochani, ja wam życzę wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie i to tyle. Do zobaczenia.